Jari Evento 106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Jarivento 106.5 FM. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarinchik. Allin tuta kachun wawqillaykuna pallaykuna, allin tuta kachun rimakuykullaykichik. Rimakuykullaykichik wawqichallaykuna, panichallaykuna, llapallaykichikta kay sumaq tutapi, sumaq kay chisinkuy pachapi uranchikta apurawchallamaña 20 raki hatun raki 28 patachaynin mamallay mama urapsiaqa imaynanchik illarullan apurawchallama apurawchallama wawqichallay panichallay. Chaynaqa wawqichallaykuna panichallaykuna llapaykichikta puntalaypi rimakuykullaykichik taytanchikpa sutinpi ñaqa kaqayariki ña chaykaramuña rimarininchik informativo lunes a viernes riki chaykaramuchkan kay horata riki aw kay horata más tempranocharaq más tardecharaq pero igual kay horata riki wasillaykiman llaqtachallaykiman redes sociales, plataformas digitales, Radio Jarivento Sintakama riki chaynaqa willakuykunaman apurawllaman yaykullawan. Riki kaykuna riki wawqichallay panichallay willakuykuna kunan tutapaq riki tayta Otárolo o Matarola paymi sasachakuypi tarikullachkan y paywantaq riki kay gobierno de mama Boluarte. Chaynata riki chaynataq kay congreso ocioso, ocioso kay congreso wawqichallay panichallay mana llamkankuchu. Mientras ñuqanchikkuna llamkachkanchik sapa punchaw, punchaw tutatapas punchawcharispa y paykunañataq waqtapakuspa wasinmanta mikukustin playapi kakustin vacacionpi kakustin paykunañataq sesionanku. Hinaspa ninkuraqtaq lamentablemente tenemos que trabajar nispa. Chaynata rikanchik kay parakunamanta, parakunamanta rimarisunchik aeropuerto Jorge Chávez kunan wata riki kichakunqa pero ichaqa kay wata tukuytaña wawqichallay panichallay kaykuna wakin rimarikuna kunan tutapa. Qallaykullasunchik ya kay rimariyninchikta wawqillay panillay kay tayta Otarola rika kay sipascha kay sipascha Yaciré Pinedo payqa qayna watamantam arrastramuchik kay problemata rika hinata hayparurqaku queridanmi kaynan waknanmi nispa niptinku incluso palacio o ministerio carrokunapas chaynataq chay seguridad del estado chay carrokunapas kay sipaschataqa cuidasqamiki paseachisqamiki purichisqamiki yaqa imatapas hinaña pero astawanqa riki Otarola negakurqa payqa como cualquier runa Manam riqsinichu, riqsiytaqa riqsinakunachik, pero como cualquier persona, manam imaychu haykaychu nispa negakurqa, pero kunan huk video, mana audio, huk audio, o sea kay voznin kay ikun chay kachkanña chaypi chay sipaschawanqa parlakusqa riki aw ya nanwan imaynam parejaykiwan parlakunki imachakunatapas chaynata parlakusqaku chaypi audiopi nichkan riki aw querida nisparaq riki aw me quieres, no me quieres, ay mi vida, ya mi vida, mallay mama, chay riki kunanqa kay Otarola pinqayman churachkan, pero imanintaq kay Otarola manam ñuqapachu, hay que comprobar. Maqta jara uya kasu kay wiraqucha, jara uya paqway jara uya. Hasta rimasqanta uyarisqanta hay que comprobar, imatataq comprobarqa ari ikuyki manam chaytaraq. Ikun kasqanta chay investigación niptinqa ima ninmantaq? Piensan kayqa manan ikuychu nispa. Qarawayakunku awkichallaykuna panichallaykuna ari chaynam kay mana allin runakuna rikaw. Pero ese es ima niswantaq kaypi ñuqa justo ñuqa pensachkarqani, este es maldición de Castillo, de Pedro Castillo. Castillopi contran kaqkunan wichichkanku chulla chullamanta ña riki fiscal wichirunña chay mama Benavides. Congresistakunapas wichiypaqña kachkanku, Otarolapas ya wichichkanña. Mama Boluartellaña hapichaykuchkan hinaspapas ma kay Otarola riki gobierno manas Boluartechu. Kanqa kachkan presión social, renuncianqachiki, imayna kanqapas. Chaykunamanta rimarisunchik masta riki. Pero mana paykunallachu wichichkanqa, chaqay chay tayta aw chay Fujimorista Nano Guerra paypas supaparunña. Chayna poco a poco wichichkanku wawqichalay panichalay. A ver, imanintaq kay Pericao es operador de la mafia congresal, congresokuna parlakuykuspa paykuna kay Perú suyuta waqachichkanku, llakichichkanku, incluso llaqta masinchikkunatapas paykuna yaykuruspan wañuchillarqaku kay Ayacucho, Andahuaylas, Arequipa, Puno, Limapipas, lawkunapipas. Manañan kunanqa pipas defendiyta munanñachu kay tayta Otarolata chay audio rikurirusqanwan. Puntataq defendichakullachkarqaraqma fotokuna, chay videochakuna chayna, pero mana kuskachu rika. Chay mama Pinedata riki grabarurqaku, kay Pinedo, Yacire Pinedo, Pineda nichkaniña. Payta grabarqaku, chaykunata publican, como cualquier persona, yachanichu chaytaqa, imaynay kakunpas nispa nichkan, pero kunanqa ikunta rika uyariykunchik. Uyariykuswanchusmi chay ikuchanta, kay kaypi kachkarqa grabasqa, manachusmi ñuqa chay churarqanichu chay ikunta, a ver, quizás si podemos escuchar Otarola. A ver, kaypi chay ikunta maskaykusqa, manam chay audionta guardaranichu. Es que no pensaba poner, pues, ¿no? Ajá. Kaypi kay kay kachkan, chay audio podrido. A ver, ¿a dónde está ese audio de Otarola? Kay audiokunaytama puririchkan. Chay llapa taytakunapa rimasqan chay kakuchkan. No queremos un audio purito, a ver, purito vamos a buscar. Ajá. Todos son comentarios de otros periodistas ya. Kaychusmi. A ver, kaychusmi. A ver, vamos a escuchar. Instantes ha publicado este mensaje en su cuenta oficial en la red social X en relación al informe difundido por Panorama que aclararé cuando pise suelo peruano. Comunico que, como ha dispuesto la presidenta Dina Boluarte, adelanto mi regreso a Perú. Entiendo la gravedad de la coyuntura política, pero reitero que no he cometido ningún acto ilegal. Hace solo instantes el jefe del gabinete ministerial ha publicado esto. Seguimos el hilo de la publicación. En su momento precisaré de dónde viene esta infamia y qué oscuros intereses persigue. Mi compromiso con el Perú no guarda relación con el cargo. Ari kaypi nigachkanmi, kaw nigachkan mana ñuqapachu, pero Isusiqa kutimuchkani, mana ñuqapa ikuychu Isusiqa kutimuchkani. Chay aclaranaypaq enemigoykunam chaynachkan, o sea kay Otarolapaqqa enemigonsi huchasapa Castillotam qallakaykuspa. Y entonces payñataq mana huchayuqchu, mana payqa huchayuqchu. Payqa inocente palomita, blanca palomita. Ya, muchísimas gracias. Lo último primero. La evidente verdad de la investigación, amigas de Ota. Ahorita, en cuanto pueda, se ve. Ya. ¿Y cuándo te veo? ¿Y cuándo te veo? No sé, no me siento bien. Y la pasamos para hablar. Sé que estas cosas molestan, joden, pero tú sabes que yo te quiero también. Me da mucha pena que te sientas que no. Bueno, está bien. Vale, está bien. Mañana te veo, ¿te parece? Mañana o no puedes. Ya, mañana, mañana, pues mañana, mañana te veo. Escúchame, pero mándame ahorita en cuanto pueda, se ve. Ya, ahorita te... Que no sea documentado. ¡Sí! Mándame ahorita en cuanto pueda, se ve. Ay, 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 chaqa uyarikunchik yaw kaypi ima nichkantaq, ah? Amor nispa mikaw, querida nispa rimapayachkan. Hinaspañataq convencerachin, me siento mal, no te puedo ver nispa chay nirqa. Hinaspañataq convencerachin, hinaspa ya, ahorita mándame tu CV. Nispañataq queridanmanqa puestotaña munachikusqa. Y chayna riki negakuchkaptin kunanqa riki ña audiokunapas kachkan mana ni pitapas pipas defendiyta munanñachu ni pitapas defendiwayanita nichkanñachu riki porque manaña pipas defendiy munasqanrayku. Aunque nichkanchik, wichilla, wichirusaqqa qamkunam pagarunkichik nispapas amenaza rimachkanchik. A ver, uyachaykusunchik yapatawan kay audionkuta, a ver. ¿Y cuándo te veo? No sé, no me siento bien. Kaq nichkan, haykapitaq rikuykiman, haykapitaq tupasunchik, haykapitaq kay tupanachakuykuspanchik, ya pues, amorcito, haykapitaq. Manam atiymanchu, estoy malito, no me siento bien, típico de las mujeres, warmikuna a veces mana qhariwan riyta munaspaqa disimulankumi, mana umaymi nanachkan, no, estoy en mis días, no, pues porque el otro, más o menos chay uyarikuchkan rikaw. Y la pasamos para hablar. A ver, nichkan rikaw, haykapimá tupasunchik parlanapaq, mana riki parlanallapaq tupaytaq munachkan porque parlanallapaq pima negakunqa. Huk kusachakunapaqwanmi tupaytaq munachkan, chaymi no me siento bien nispa riki nichkan rikaw, porque pima parlanallapaq negakunqa. Sé que estas cosas molestan, joden, pero tú sabes que yo te quiero también. Munakuykim, kuyakuykim nichkanmi ka, tú sabes que yo te quiero también, también nispa. Me da mucha pena que te sientas que no. Bueno, está bien. Vale, está bien. Mañana te veo, ¿te parece? Mañana o no puedes. Ya, mañana, mañana, pues mañana, mañana te veo. Ya, allin, allin paqarinchik tupanakusunchik, chaychik imatapas ruwanakusunchik, chayna ninakuchkanku rikaw. Chaymanta ima nichkanku. Escúchame, pero mándame ahorita en cuanto pueda, se ve. Hinaspaña chaypi ofrecichkaniki, kunanchalla, kunanchalla mandaykamuway tu CV, imanan chay CV? Currículum vitae, imanan chay? Trabajochapaq ya, papelchaykita mandaykamuway. Trabajocham kachkan qampaq. Warmayanachay, kuyasqay, te quiero mucho, aquí chambita pues para ti. Así que kunachalla mandaykamullaway. Ya, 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 no te preocupes, kunallan mandachaykamusay kay kay ya ahorita nispa rikaw. Entonces, kaymanta riki rimaspa wawqillaykuna pallaykuna Otárola, según analistas, según analistas, achka delitota cometichkan. Uno de los delitos, tráfico de influencia. Chaytaqa pipas maypas cometinmanmi mana queridayuqlla. Mana, chay tráfico de influencia ruranapaq mana no es necesario querida, rikaw. Pitapas maytapas ofrecimientota ruranqa, chaymi chay tráfico de influencia. Pero chaymanta kachkantaq otro delito, patrocinio legal de intereses. Imataq chay patrocinio legal de intereses, o sea, como queridan, parece mana munakachanchu chay chica hinaptinqa, ya, trabajochatachi qusayki ñuqawan ya kay, más o menos chay ninan porque son favores personales. Prácticamente kay sipascha cuerponwan rantin chay empleota rikaw. Chay ninanmiki. Entonces chay huk delito riki, mana kay estadopaqchu, Porque pipas maypas funcionario público ima llamkaypi llamkapakunki estadopaq, llaqtapaq. Pero en realidad riki kay wiraquchaqa mana estadopaqchu, kay chikata riki chay trabajochawan rantisqa riki aw, rantisqa pero kikinpaq riki chay aychanpaq, cuerponpaq riki aw, más o menos chaynampa kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, otro delito riki aw, otro delito. Chaynata nichkan, a ver, kay urachanman todavía había cometido corrupción, corrupción, otro corrupción. Y chaynataq como es premier, mana chaytaq rurananchu riki, como premier es lliw Perú llaqta gobiernaq, mana riki huk distritollawan huk llaqtachallachu, nada. Chay distritollapaq, pero ma igual, ni distritopaq, ni centro poblado, ni comunidadpaq, mana chaytaq ruranachu riki, pero kaypi nichkan corrupción de funcionarios. Ya, porque queridan kasqanrayku riki, chayna nichkanku. Entonces kaypi riki aliadonkuna como tayta Acuña nichkan, ya el primer allinmi renunciakunmanña kay Perú llaqtanchikpa allinninpaq nispaña rimakachachkan. Es otro corrupto, pero corrupto purapas renunciaya ninakuchkankumiki. Hace 2 años, hace 2 años, chayay panichallay, chaynataq riki, chaynallataq Congreso, congresistakuna nichkankuña riki renunciachun chay wiraqucha. Manachu renuncianqa, posiblemente qayachinqaku, hinaspa riki chaypi tapunqaku, mas pinqayman churanqaku, y chaymantaqa riki ya manam tayta premier chaynaqa siguiwaqñachu, chay desaforo, desaforo. Chayman huk sutipas kan, mana chayta riki munanqachu hinaspaqa renuncianan riki, porque Estados Unidospis kasqa riki, tarikullasqa chaymanta riki kay pinqayman yaykurusqanwan apurayllaman kutimuchkan riki wakman imamanña rira, llapa imanchikkunapas rantikuqchiki rirqa riki, negociaq rirqa riki, porque mana yachakunchu riki imaman risqa. Boluarte nisqa riki lluqsispaqa permisochata mañachakun. Mientras ministro, congresistas purikamunku, pasakachakunku, mana pimanta maymanta permisota mañakuspalla, claro, jefenmantaqa mañakunchik permisota riki. Entonces chay kunan kachkan wawqichallaykuna panchallaykuna, wichichkanña riki tayta Otarrola. Chayñata riki rimarisunchik kay Congreso de la República nisqanmanta ocios. Manan servikunchu kay Congreso, chay ñuqamantaqa wichqakunman kay hamuq proceso electoralpi amañapas congresistata akllasuwanñachu. Otaq ya congresistallataña akllasunchik, amaña presidenteta akllasuwanñachu, hinaptin paykunallaña presidenteta aklla churaspanku riki, presidente congresollaña riki gobiernan. Presidenteta akllarunchik kay congresistakuna harqur, congresistakuna churayku munasqanta, chayna pasaku manamiki kay Castillawanchu yuyarichkaniqa riki caso de PPK, caso de Vizcarra, caso del Merino, caso de Sagasti, Sagasti pitaq presidente kanan churayku, congreso riki igual Merino, Merino. Chay tayta Vizcarrallami único vicepresidente kaspan riki, PPK pa vicepresidente kaspan riki, ñuqaman correspondewan kunan kay cargo nispa juramentakuykurqa riki. Entonces, manam chayna atipanakuykunata munanchikñachu wawqichallaypan, chay mupin congreso quedanman ya. Kay leykuna waqaychananpaq unos 20 congresistas, a ver cuántos somos, por dos nomás ya. Lima unos 4 congresistas, ya por 2, a ver, 24, 50, suficiente 60 congresistas, la mitad, menos de la mitad, porque 130 congresistas, 130 mantaqa riki, a ver, 60 kaspaqa, ¿no? Aschallaña riki, suficiente para mí 60 congresistas, llapa llaqtamanta iskay chinkallaña representachaykunankupaq, imapas parlariyllapaqña por casos excepcionales, imachapaq necesitakunmanpas suficiente. Kunanqa Congreso bonolla. Congreso más gastan, qullqillanchikta gastakun tanto tantota. Y llaqtapaqa kanchu, llaqtapaqa uf, kanchu wawqichallay panichallay, paykunaqa bonotapas 9000, 10000 soles chaynakunata qunakunku llaqta maykataq bono chayamun. Chaypis chayamuqninman, mana chayamuqninmanqa ni chayamunchu. ¿Ah? Chaypi gastanankuta nin, en vez de ñuqanchikpi invertinanchik, este fondito vamos a destinar, kunan Parawan llapa llaqta afectachikuchkan, anchayman mandachaykusunchik ya. Ima yanapakuyllapaqpas. Ah, calaminas necesita, maquinariakuna llamkachkan chaypaq, combustible necesita. Ah, chayñataq chay afectasqakuna kachkan, ah, llapa imachankutas aparachikunku, ampaykunapaq un poco de ayuda, damnificados, chay challwakuna, chay wasikuna, chakrakunata aparqarin, hay un poco de ayuda, aunque sea como tipo préstamo, qullqi necesitakuchkan, pero Congreso bono qunakuypi, kunanqa kunan wata bonota qunakuchkanku mana musyayllata, chay sueldonkum yapachakuchkanku huk sueldochatawan. Bonos especiales, porque qayna wata pinqaypi chay churakurunku riki chay 9000 tantos solesta bonota de frenteta cobrakuykuspanku rikaw. Kunanqa disimulado chaylla chay sueldonku qawachanman 1000 soles más, 2000 soles más, 3000, no más, chayqa wawqichallaykuna. Congreso mana chayllachu, imaynam nichkan ocioso. Mientras qam o ñuqa, qam chakra ruruchiq, trucha uywaq, alpaca uywaq, vacachakuna o kuchakuna, wallpachakuna, kuycha, ima imachapipas llamkachkanchikmi, uywaq. Tutatapas punchawchaykarispa llamkallachkanchik, para pera, lasta pera, chiri pera, chiraw pera, rupay pera. Cumplinanchik llamkayninchikta pima llamkapuwasunchik. Pero Congresoqa kunan sesionasunchik, qayninpacha Junta Nacional Justicia rin Congresoman. Mama Susel Paredes chay Congresota kuchun kuchun qawachin, congresistakuna kanchu. Pero paykuna ninku, estamos presentes celularllanta, computadorallanta, wasinmanta waqtapaykuspa, manachu wawqichallay panchallay. Qayna wata chay tayta Nano Guerra kay veranopimi pasakusqa wak playata norte lawman chay vacaciones jalalla maqtaqa sesionamun Congresopi, chaytapas chay grabaruspan pasachimunku imaynama kay congresista jalallaqa sesionamunqa nispa. Hinaspa defendikuspa nin, lamentablemente tenemos que trabajar. Chaynataraq nin qanra runa hinaspan kunan supapan kanpas. Ah, mientras qam ñuqa pi runapas sacrificakuchkanchik, cumplichkanchik trabajonchikta, jornada laboral. Chakrapiqa ni sueldopaq sino kikinchikpaq, Kay wiraquchañataq ganakunku, ah, pachak ninpichu, manam pachak waranqanpi, pachak ninpiqa riki. Ñuqallanchikmi gananchik. Haykataq paykunap sueldo? Qayna wata diciembrepi casi 50,000 soles diciembrepi apakunku. Bonos, Navidad, canastas, imakunatanchik yapakuykunkupas. Ah, vacacional, 50,000 soles chay diciembre killapi apakunku. A ver, pitaq, a ver, killachallapi chaynata ganan. Claro, chay empresarios, chay millonarios chaykuna ganakullanchik. Pero aparte de ellos, pues sapaq paykunamanta. Paykuna imata ruranku? Votación virtual. Paykunamantaqa wasillanmanta votamuchkanku virtualmente hinaspa. Paykunaqa favorllankupaq votanku. Paykuna discutiyta munanku hinaspa mesa juntay juntay discutinku imapas aprobanankupaqqa, pero Junta Nacional Justicia nisqan uyarinankupaq cada uno wasinkupi Congreso vacío chayllamanta sesionamunku. ¿Ah? Paykuna wasillanmanta imata ruraspaya, sabe Dios, uyarinku manapas yanqapas chay prendiykuspanku atendichkani nispa yanukuypi, paseakuypi o parejanwanpas o wawa churinwanpas vacacionpipas, carropipas, viajepipas, ima ruwaypipas kakunchiki, sabe Dios. Esos congresistas ociosos, chaymi nichkani amaña congresistakuna kanmanñachu nispa riki. ¿Ah? Maña kanmanñachu ñuqamantaqa. Ima allin ruruytataq rurarunku kay pasaq watakunallapi, amaña qipa watakunata yuyaspanchik. Qipa watakunataq yanqaña yuyasunchik. Kay periodollapi tayta Castillo yaykuykusqanmanta mama Boluartewan, a ver, ima alli allintataq ruruyta rurarunku pay congresistakuna. Castillo presidente kaptin todo atrasolla mana aprobaqchu Castillo imapas haykapas ruwananpaq. Boluartewanñataq ya qullqichata ñuqaykuman huchaykamuwayku ya munasqaykita rurakuy nispa lliklitata kichaykapun mama Boluartepaq hinaspa Boluarte munasqanta ruwakuchkan. Y congresomanñataq a ver necesitamos plata para esto, necesitamos plata para esto, imañata ya aypuchka igual ejército, bueno ejército, chaymantaña ejércitowan ejércitomanta rimana kanqa kay congresomanta tukupaykusunchik. Ese es congreso wawqillaykuna panillaykuna. Mana imapaqpas servikunchu kay congreso, chaqwa runallananpaqmi servikun, munasqanku ruranallankupaqmi servikun, kay Perú llaqtanchik rantikunallankupaqmi servikun. Manam kay Perú llaqtanchik puntaman pusanankupaq servikunchu. A ver, kay campesinopaq desde chay pandemia kay peste unquy rikurimusqanmanta hasta kunan punchaw kay fenómeno del niño costero, fenómeno del niño global. Ima allintataq paykuna, a ver, huk leychallatapas allinllata ruwachaykamun llaqtapaq. Chay atiysapakunapaqmi suceqa, uf, hayka leyta ruwakaramunkupas. Enemigonkunata watanankupaqmi, uf, ima leykunataña ruwakaramunkupas. Ley, ley Fujimori, ley Pedro Castillo, kunanqa ley Junta Nacional Justicia, chaymantaqa ley contra Jurado Nacional de Elecciones, ONPE, chaypiña kachkanku, kunanqa ley Jurado Junta Nacional Justiciallapaqqa chaypiña kakuchkanku. Chay tukuruspaqa ley Jurado Nacional de Elecciones chaymanña tikraykamunqaku. Ñatin chay ñuqanchiktachu beneficiawasun? Mana wawqichalay panchay, chayqa beneficianqa chay kikinkuta, chay delincuente masinkuta. Kikinkupaq, kikinku delincuentekuna ari kachkanku wakiqkunaqa, congresistakuna. Am paykunapaq chay leykunata rurakuchkanku beneficiakunankupaq wawqichalay panchalay. Pues chayna congresotaqa imapaqtaq munanchik? Europapi hinachiki kaq congresistakunaqa kikinku riki aw llaqta serviq purinku hina kay empresa transportes urbano nisqanpi como cualquier llamkapakuq. Kunanqa sapa congresistapa gasolina gratis, carro gratis, chofer gratis, bañon pichaq gratis, empleado gratis, asesor gratis, todo gratis. Y ruruyninkuqa kanchu ñuqamantaqa. O pitpas qawaykachiwachunya, o congresistakunapa brazonkuna quizá uyarichkankichikpas kay programata nispaqa rik, ruraynin kachkan kay congresistaypaq ayta kay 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 kay. Ari qawaykachiwasunchik. Ima allin sutataq rurarunku kay Perú llaqtanchikpaq, allin leyllatapas kanchu wawqichalay panchalay. Chaymi kay Congreso de la República riki. Marri mari wawqichalay panchalay, marri mari kay programallanchikpi kunanñataq riki kay mama Boluarte nichkani Benavides, ay sutitapas pantachkani pampachaykullaychik, Benavides mantañataq rimasunchik, pitaq pay? Riqsinchikmi chay ex fiscal de la nación. Paymiki utilizasqa riki telefononpi Bani nispa. Hinaspañataq chay riki musyarachikun, hinaspaq kunanqa imatañan churaykusqaku Bani 2. Bani. En vez de Benavides ninanta riki Bani, simplemente Bani. Imataq pasarukun? Kay tayta Jorge de Castillo, hayninpam karqa huñunakuy kay Corte Interamericana de Derechos Humanos nisqanpi, huk huñunakuy, chaymanmi representante del Perú rirqa defendikuq y representante de ONGs rirqa kay llaqtanchik defendeq, kay wañuchikuy, wañuchikuq, o sea, chay wañusqakunapa chay derechon defendeq, Ayacucho, Huancavelica, Huancavelica mana, Apurímac, Cusco, Puno, Arequipa, yukulawkunapi wañuy karqa. Chay wañuqkuna defendeq, kay Junta Nacional de Justicia defendeq, aunque kay Fiscalía defendeq, pero chay allin fiscalkunaya como tayta Vela, como tayta Pérez, Domingo Pérez. Chay wiraquchakuna, aunque imayna haykayna kaspapas tumpa, tumpallapas justicia ruwaqma kanku. Entonces paykuna defendeq rirqa, hinaspa ninku chay informepi, anka Perú kaynatam rurachkan riki, chay Congreso munaychakuchkan llumpa llumpay leykunatapas ruwachkan nispa chaypi acusarqaku Congresota. Y chaymanta rirqa gobierno peruanos mandarqa a ministro de Justicia y su este, ¿no? Y su canciller, chaykuna representante rirqa riki. Perú llaqtata defendeq. Posiblemente chayman kay Otarolapas rirqa, o manachu kanpas mayman rikurqapas. Kutimuspañachik rimanqa. Entonces, chaypim karqa chay discusión wawqillaykuna pallaykuna. Huknin riki chay parte ONGs, por parte familias de víctimas de asesinatos, paykuna rirqaku defendikuq. Tinriki chay acusananpaq, ya ve, kaynatan chay Comisión Interamericana rurachkan, ya ves, nis hachachananpaq publicamurqa huk publicacionchata riki, pero chay publicaciontaqa mana kikinchu qillqarqa, astawanqa chay mama Bane, es decir, Patricia Benavides, qillqaykusqa riki, chay Corte Interamericana de Derechos Humanos chaypa contranpi chay atacananpaq. Hinaptin riki chaypi apurawman riki, apurawman riki, carajo, kay nata riki, carajo, kay Corte Interamericana hachachasunchik chay terroristakuna defendeq chay kay wañuqkunaq terrukukunamiki nispa riki publicaykurun, nis publicaykurun. Chaypi hananpi chay rikurirun umachanpi Bane 2 chayna niq. Kamas publicaykurun, llapa runaqa qawarun, criticayta qallaykunku, hinaptinsi kamas chaylla borraron riki chay publicacionta kay Jorge del Castillo. Pero ña riki yachaysapakunaqa grabaparunkuña, lliw foto tomaparunkuña, publicación purikuchkan. Yanqapaqñach borranpas. Tin chaywan riki kay tayta Jorge del Castillo nichkan riki, es un abogado sonso, upa runan chayqa, como el cuento del Jorgito. Kay Jorgitomantaqa riki maqtachan cuento riki Alan García tiemponpi riki. Nirqa riki, a ver, huk cuentochan kay Jorgitomanta kachkan riki. A ver, medio colorín colorado, pero un suavecito nomás vamos a contar. Kay tayta Alan García riki tupanman kasqa kay extranjeromanta hamuqkunata riki, chaynamanta riki hamurqaku kay chay Banco Mundial nisqanmanta hamurqaku riki. Jorge, vamos a recibir a los funcionarios del Banco de Desarrollo nispa riki, Banco Mundial chaymanta hamukuchkan. Vamos, vamos, aeropuertoman, compañaway nispa Alanqa niykullan riki. Ese es cuento del Jorgito, pues. Chiqapya chayqa. Ya. Está bien, vamos, nispas acompañan. Chayaron hinaptinsi riki chayamuchkan representante avión tiyaykamun, riki, avión tiyaykamun. Hinaptin riki bajamuytaña qallaykunku chay representantekunaptinsi Alan García riki Jorgitotaq nin: Jorgito, ¿ah? Tus pantalones, Jorgito, tus pantalones. Dime, Alan, ¿qué cosa mis pantalones? Jorgito, tus pantalones. Tensi pantalonninta paskakuyta qallari. Tanto le debemos a esos señores que me estás haciendo bajar mi pantalón. Mana ya pantalonninpa chay sirichan ya bajasqa kasqa hinaptin riki Alan García chayta tuqpirqa, tus pantalones, bueno, tuqpirqa. Jorgitoñataq riki pantaloykita bajakuy niwachkanchik nispa chay bajakuchkasqa ese Jorgito. Tanto su chiste de Jorgito, pues ese es Jorgito Castillo, pues. Ya kaypipas igual, sonso Jorgito, yaqa disculpando, amapas rimasaqchu llaqtayuq wawqinchikkunatam sintirachin. Parece un cuento chino, chaymantaña nisunchik. Disculpando a los amigos chinos. Bueno, chaynam chay Jorgito riki, cuento del Jorgito, ¿ah? Defenden paymiki abogado riki, pero mana yanqachu defendichkanqa, kaymanta rimarispa wawqichallay panchallay. Kay Junta Nacional Justiciatam imaynatapas riki sirichiyta munachkanku. Chaypi kaqkunata qarquyta munachkanku. Imapaq ñam hamuchkanña riki elecciones, elecciones hamuchkanña riki kay 2026 pi. Manaraq chay chayamuchkaptin riki llapa funcionariokunata riki reemplazayta munachkanku imapaq? Tayta Alberto Fujimori utaq mama Keiko ganachinankupaqyá, chaypaqmi riki. Porque hinalla kay funcionariokuna llamkanqa hinaptinqa mana gananqachu riki, porque kay funcionariokunaqa allinta riki ruwachkanku imatapas, mana chay corrupcionta hinachu ruwachkanku riki, mana falsificachkankuchu, mana votokunata yapachkankuchu ni menosyachichkankuchu, pero hukqa riki obligasqa riki yapanqa votokunata o menosyachinqa votokunata y chaywan riki ganachiyta munachkanku riki, o bien tayta Alberto Fujimori o bien mama Keikotapas riki, chaypaqmiki ya kunanmanta riki mana chay horachallaqa allinqachu riki, punchawkuna pasarunqa, entonces kunanmanta riki apurado qarquyta munachkanku Junta Nacional de Justicia, paykunata qarquruspaqa Jurado Nacional de Eleccionespi umakunata reemplazaykunqa, chaymanta ONPEpi umakunata reemplazaykunqa, hinatinqa ya Fujimoristakunapa runallan kakunqa, hinaspa riki hasta votonchikkunatapas anulaykuspan ganachinmankupas riki kay Alberto Fujimorita o mama Keikotapas riki, familia Fujimori riki, o chay organización criminal chayta riki, chaypaqmi kay ñanta preparachkanku wawqicharaykuna panicharaykuna. Hinaptin mana chayllachu, mana chayllachu. Hinaspapas kay Junta Nacional Justiciami kay mama Benavidesta riki suspendikun fiscal kasqanmanta. Tinqa sichum kay Junta Nacional Justicia wichirunqa, tinqa chay musuq Junta Nacional Justicia nombrasqanku chay miembrokuna manaña votanqañachu, manaña riki, manaña imatapas kay mama Benavidespa contranpi ruwanqakuña, hinaptinqa kachkansi posibilidad kay mama Benavides como fiscal de la nación kutiykunanpaq. Kachkansi chay oportunidad. Chay kutiykuspaqa astawan qhari qhari riki imatachik ruwawasunchik, si watallapi kay mama fiscal Benavides mana watapi yaqa iskay wata, pero yaqa wata, wata partillanmi tukuy mana allinta rurarun, igual kay mama Boluartepas. Hinaptinqa riki tawa watantin, pichqa watantinqa kay mama fiscalqa riki imatachik munasqanta ruwakuruwasunchik, hinaspa paykunaqa riki ninqa ñuqanchikpaq atiypi kasqanchikrayku justicia ñawsa, upa, mana simiyuq, mana makiyuq, mana chakiyuq. Mientras llaqta runapaq, protestaqkunapaq, tayta Castillo, Jorge Pedro Castillopaq, todo el peso de ley. Mientras para Jorgito Castillo, no, ay, ese es un santito. Toledo y wakiqkuna, rika, incluso Ollanta Humala, Keiko Fujimori. Achka riki propósito wawqillaykuna pallaykuna Junta Nacional Justicia hurqunankupaq, mana chayllachu. Astawanqa kay mama Keiko miki ña justiciaman yaykunqaña riki kay hamuq chawpi watapi riki wawqichallay panchallay juicio qallakuykunqaña. Y chay manaraq qallaykuchkaptin igual fiscalkunatapas cambiayta munachkanku chay juicio ama qallarinanpaq riki. Tukuypa atipakuchkanku wawqichallaykuna panchallaykuna, es último suspiro de los corruptos, la organización criminal más grande, la mafia, totalmente mafia, chay chiqapia chay mafia wawqillaykuna pallaykuna. Pero paykunaqa manay ninqachu riki, ari chiqa mafiam kanchik, entre mafia nos defendemos. No, rurayninpim riki ya riqsinchik, yachanchik. Chaymiki chay rimaypas kan riki, ruruyninpim riqsinki nispa, pero chay rimayqa kachkan qillqasqachamiki huk libropi riki, wawqichallay panchallay, ruruyninwanmi riqsinki. Pitapas maytapas ruruyninwanmi riqsinchikqa riki. Manam rimayninwanchu, manam riki hukpa nisqanwanchu, manam riki ninmi ninmiwanchu. Sutillamiki allin sachaqa allin ruruyta riki rurunqa, mana allin sachaqa mana allin ruruytamiki rurunqa, qaqtita, asnaqta, hukman mana mikunapaqta rikaw. Hasta tunachallapas kichka kichkachayuq kachkaspan miski miskichatamiki rurun, ukuchanqa miskichamiki. Chaynata wakin frutanchikkunapas, pero kanmiki wakiqkuna rikaw mana allin ruruq. Utaq ururunpa riki allinta ruruchkaptinpas rikaw, natinqa ururuptinqa ni mana ni valeñachu ni mikunapaqpas riki wawqichallay panichallay. Chaymiki chay mana allin corrupción kachkan riki. Fujimorismo, Fujimorismo riki achka brazoyuq. Chaqay kachkan aliaguistas, Avanza País, incluso Acción Popular ukupi, Aprismo ukupi, incluso serronistas, ya chay ukupiña kachkanku. Hayan publicación qhawarichkarqani, Perú Libre entra reorganización, paykuna preparakuchkankuña hamuq elección, ya ñuqa nini. Ya lapicito ya muerto ya, lápiz tajadormi llumpay tajarun hinaptin lápiz tukurunña. Lápiz tukurun hinaptinqa manañam imapaña servikunñachu riki, musuq lapizcham nisqa riki, aw. Qillqanapaqpas servichakun riki, tukusqaq imapaqñataq. Imanmantañataq hapinkipas. Ya terminó wawqichallay panchallay. Mana allin rurayninwan riki. Ya, así que los lapicitos ya yanqañam organizakun ya deqaychikña chay lapizchataqa más bien tengan compasión qamkuna qamkunamanta puni hinaspaykichik ya mejor huk partidotaña maskachakuchkaychik hinalla politicapi kayta munaspaykichik. Yanqañam lapizta muyupayachkankichik pinqaypaqña wawqichallaykuna panchallaykuna. Así que pobres lapicitos. Ari lliwmi votaytaq votarqanchik riki lapizchapaq, pero votollanchiktamiki manamiki kanchik riki chay partidariochu riki aw. Así que si los lapicitos piensan todavía entrar en el próximo, ni chulla congresitapas yaykunqachu lapizmanta, mapas. Mapas, mapas. Porque el lápiz está peor que fujimorismo, wawqichalay panchalay. ¿No? Corrupción, imapi, fujimorismo chaqrukuykuspa. Tapa está último, kaqay kay mama kaytaraq maypin kachkan chay mamacha. Ay, chay mamacha fotontapas mayman. Aquí está, aquí está, aquí está nuestra mamacha congresista por Ayacucho. ¿Ah? Ima imatataq pay rurachkan? Ah, chay fiscalía puchukachinapaq, chay reorganización nisqan ruranapaq. Chaqay chay proyecto leyta aprobachkan mama Margot Palacios. ¿Ah? Pues los lapicitos. Así que señores lapicitos, ya tengan compasión de sí mismos. Aléjense de ese partido. Yo les digo muy amablemente. Igual, ahí está, pues, ¿ah? Kay mama Patricia Benavideswan 14 congresistakuna investigasqa tarikuchkanku. Entonces chay 14 kay mama Patricia Benavides uchku wasipi tiyanqaku, hinaptinmi kay 14 congresistakuna riki maqtacha imaynaña locoyaña locoyakuchkanku, hinaspa riki mejor chay Junta Nacional Justicia chaynataq chay fiscaliata ya cambiarusunchik, runanchikta churarusunchik chay investigación amaña kananpaq, y nosotros nos salimos libres pues, de todo delito. Chaypaqmi wawqillaykuna pallaykuna chay 14 congresistakuna riki luchachkanku. Pikunan chay 14 congresistakuna? Aytapi Marta Moyano, la fujimorista, Patricia Chirinos, Chimpún Callao, ese delincuente también. José María Alcázar, ahí está Katy Ugarte, Edgar Tello, ahí está Germán Tacuri Lamauta, el congresista por Ayacucho. ¿Ah? Luis Cordero, John Tao, son tus fujimoristas, José Williams, ¿ah? Otro fujimorista, ñamiki José Williams, presidente del Congreso karqaña, Luis Aragón, José Jerí, Ilich López, César Revilla Villanueva, Jorge Flores, Ancachi, y Alejandro Soto, actual presidente del Congreso. Na kachkaspapas, llaqta runa kachkaspapas, cusqueño kachkaspapas, llaqta runata qipanchan kay Alejandro Soto, actual presidente del Congreso. Y chay ukupitaq tarikuchkan mama Margot Palacios. ¿Qué tal? Congresistas por Ayacucho. Chaymanchu yaykurqaku? Llaqtatam defendisaqku nispanku. ¿Ah? Ese es kayna rurayninpima hawanchik wawqichallay panichallay. Así que kay 14 congresistakuna yanqa locoyakuchkanku hinaspa kastankunata nichkanku ama chay investigación ñuqanchiktapas ruwananchikpaq mejor cambiamos a los fiscales, cambiamos Junta Nacional de Justicia, cambiamos al Jurado Nacional de Elecciones, OMPE hinaspa hamuq eleccionpi. Volvemos a repetir y seguimos nuestra corrupcioncito pues. Chaypaqmi wawqichallay panichallay imapaqraq. Ahí está pues los 14 investigados. Uyanta qhawaykusunchik. Mana allin uyanta yanqallapas qhawachaykusunchik. Ahí está pues. ¿Ah? Está Chirinos, José Williams, Alejandro Soto, Aragón, Tacuri, ahí está, pobre Tacuri, amawta, Ayacuchano. ¿Ah? Ima uyanwanña kunanqa amawta kutiykun Congresoman lluqsiruspa. ¿Ah? Mana chayllachu. Kay mamacha kayqa sapaqña, chay partetaq tukuchaykusunchik kay mana allin comunistakunamanta. Ari kay mama camarada Kusi nichkanku, manam camaradachu payqa. Tampoco defendiymantaqchu, manam riqsinichu. Pero ichaqa karqa presidente de Frente Defensa, chay presidente Frente Defensa kaptin chay protesta ruwasqankumantam este es un peligrosa mujer. Uchku wasipi tiyachisunchik imatapas inventaykusunchik delitonta puntata karqa riki ya terrorismowan sutinchasqa, así que chayta hinalla miraykachisunchik ya uchku wasipi tiyachikusunchik imapaqta chay protestata pay paqarichirqa Ayacuchopi. Chaymi chay es una venganza, manam kayqa justiciachu wawqichalay panchalay. As Ministerio Público imanintaq hinalla uchku wasipi tiyarayachun. Manam sentenciasqachu tiyachkan, prisión preventivallawan tiyakuchkan wawqichalay panchalay. Hinaspa nichkan camarada este Kusi nisparaq. Pay mañakurqa revocatoria por exceso. Mana sentenciasqa riki yaqa wataña tiyakuchkan. Más wata, más wataña. Entonces, chayna kachkan. Justiciapas kunan tiempoqa puro venganza política manañam chiqap justiciañachu. Ima tiempopiña chay rikurikunñanchikpas, pero chaymi ñuqanchik kachkanchik llaqta runa. Chiqap justicia mañananchikpaq organizakuspanchik riki chiqap justicia kananpaq. Y chayñata riki suyananchikta riki cristianokunaqa chay justicia divina nisqanta. Chay justicia divina nisqaqa allinta ruraykullanqa. Bueno, uranchik apurawllan pawaykullachkan, mastapas kaykunamanta rimarillasuwanchik, pero ichaqa kachkan ya wakiq willakuykunapas. Hinaqa kay temas políticos kay mana allin runakunamanta dejachaykusunchikña kay rimayta, pero ichaqa rimarisunchik kay parakunamanta rikaw. Ari kay Paqcha lawman wawqichalay panchalay mana pasikakullachkanchu kay Paqcha uranta riki, Paqcha uranta nichkani kay Vinchus uranta, Paqcha hanachanta. Paqchaqmiki Paqchaq llaqtami kachkan ukun mayupatam. Chay altuntamiki ranra ranra rumiq chawpinta richkan riki Paqchaman ñan. Chaymi wichikaykaramun hinaspa riki carreteratapas lliwña aparun wawqichalay panichalay. Manan kanñachu carretera chay plataforma vial nisqan. Manan kanchu, kunanpaq manan kanchu. Ari allichaytaqa allichachkankuma, allicharunku-ñataqmi wichikaykamun qayninpa domingo tutamanta, lunes achikyaqman yaqa semanaña. Lunes achikyaqman wichiykaramurqa, allicharunku, martes tuta kaqlla wichikaykamun, allicharunku, kaqlla wichikaykamun, allicharunku, sapa punchaw chaynalla. Y ñaqapas allichachkarqaku, igual wichikaykamun, allicha, así que Paqchaman riqkuna huk lawchantaña muyuchakamuychik, amaña Vinchusnintaqa, hananta kanman rika, urantapas chayna peligrachkantaqchiki kay mayu patante, entonces huk lawchankunataña kachkanmi ñanqa Santo Tupaspa pataman rinapaqqa, mas karu urankuna, mas karu hanankuna, chaychankunataña muyuchakamuychik ya, avisados, avisados willasqañam kachkankichik. Chayñataq riki ñaqa tarrikuqta igual kay urquta apachitata allintam churaykullachkarqa para ñuqapas ayqiypaq ayqiramullani chayaramuntiyqa hayparamun kay Huamangata parakullachka wawqichalay panchalay. Ari kay para ñamá amirachillawanchikña, amirachillawanchikña, pero amaya piñakullasunchu, es fenómeno de naturaleza, pues solamente ñuqanchik ya cuidakusunchik, waqaychanakusunchik. Amaya llumpaytaqa rabiasunchikchu nitaq taytachatapas ñakasunchikchu, amaya wawqichalay panchalay. Antes kay yakuqa bendicionmi, chay nichkarqani chisi programapi. En vez de rabiananchiktaq manachu kay yakullatapas cosechachkaswanchik, chay chirawpi upyananchikpaq, uywanchikkuna upyananpaq, hasta tarpukunanchikpaqpas servikunman, chaypam sutin cosecha de agua. Chay rimaykuna manam puntataq karqachu rika, pima chay cosecha de agua, siembra de agua chaykunamanta rimaq. Ari para yakutapas tarpuswanmi, tarpuspa imatataq cosechanki manachu mas yaku mas ruruta? Papata tarpurunki chulla papachata hinatin achka papachataña riki cosechanka. Huk arvejaschata tarpurunki, achka arvejaschakunaña pawacharamus cosechanki rika. Pues siembra y cosecha, igual yakutapas. Yakutapas tarpuswansi hinaspa cosechaswanchik yakuta. Chay yaku kanman mana pisi, pero mana yachanchikchu tarpuyta wawqichaykuna, mana yachanchikchu. Pero ichaqa cosechaytaqa atiswanmi, porque kay parakuna llumpaykakuchkan ami ami kunanqa yakutapas munanchikñachu, amirunchikña. Chirawpi misqa mana para kaptin misqa yakutapas parqunapaq kitanakuy karqa rikaw. Kunanqa riki kachkan cisternas, kachkan plásticos, kachkan manami necesariochu riki chay hatun hatun reservorios fierro y cemento chay wawqichallay panchallay manam necesariochu. Ah, kunanqa riki más bien llapa alcaldekuna riki ñawinkunapi champawan huchakunata rurachichkanman. Ya mana alcalde yuyaptinpas comunerokuna riki aw. Comunero, por ejemplo, de esta, oh, Joñani, Rosas Pampa, este, Ojoyo, Milpo, chay altun lawkunapi kaqkuna. Mana altun lawkunapis, kay uray lawkunapipis igual huchakunata ruwachkawaqchik riki aw, taksallatapas hatuntapas chay hucharayakuchkanman riki. Urpikuna, patuchakuna mallanallanpaqpas, pero chayqa riki yakuta hallkaspanmi ukuman riki tiyaykachinqa, hinaptinmi chayñaqa colchón de agua nisqan servikunqa riki. Imayna esponja manachu suqurun yakuta hinaptinqa hapiykuptinqa pawarimun, chayna servikun riki chirawpaq. Pero kunanñataqmi kay para hawallan pasachkan, aunque ñam ukuchankama yaykurunña, chaki pukyukunapas lliwñam tuqyaparamusqa. Bueno, chayna riki. Bueno, chaymantapas rimarichkani, hinam rimamusaq riki hasta hukaqninpi quizá uyarillaymanpas kay llaqtapi qallakuykunñam cosechayta nispa. Allin kanman riki kunanqa ni pipas kasuwachkanchik. Pitaq cosechachkanqa? Sun yachanchikchu ni imayna cosechaytapas. Suyachkanchikraq algún autoridad, algún proyectista, algún municipio reservoriokunata ruwapuwananchikta. Kunanqa riki hasta aqukunapi, ranrakunapipas yakutaqa cosechaswanmi. Kachkan plástico, chay un sol, 2 soles chanin plasticuna, metro, un sol, 2 sol, 3 soles chay metro. Hasta 5 soles chay laqtankuna especialkuna. Manaraqmi necesario chay especial plástico manachu chay hucha ruwana especial hatun. Manam chaychu riki necesario. Kay plástico común chay raktan plásticocha nada más chaylla tindichaykunqa ya chay hucha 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 kakunman. Ay, chirawpi chay yaku servikunman ancha anchata. Bien, kay paramanta rimarispaqa kay yunka lawtas pararun riki ancha anchata chaqaya sachakuna wichikaykamun, wasikunam yaykurun, ñankunata aparqarun. Travesiarun wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw kay yunka lawta kay Brain, más conocido como Valle Arriba Apurímac, N mantarun chay. Ancha para. Chay muyuriqkunatas lliw llumpayta riki kay Apurímac mayu patankunapi, kay lawkunapi, hanay lawkunapi, wak law chimpankunapi, todos los cauces, cuencas altas, selva alta ninkuchu. Chaykunata lliw afectaron wawqichallay, panichallay. Y kunanqa ñuqanchik lawtaña tukuy tutachu kay parakunqa, imaynachá chisiqa tumpachata ushachaykamurqa kunanqa caray. Parakamuchka chay chalchallakamuchka uyarichkankichik, kay punkullaypi kachkan gotera. Sutukamuchkan yaqa caño yaku hinaña. Ah, chayna kachkan riki, chayna kachkan, a ver, chayñataq riki, a ver, kay willakuytaq, ay, chayñataq riki kay Didi Ayacucho, chaykunas coordinaykuchkanku riki jefe zonal de Provías Brain nisqanwan, chaynapi chay ñan wichisqakuna allichaykunankupaq. Allin, allin, yunka lawman allichaykullachunku riki purinankupaq, pero ama yunka lawllamanchu. Ñankunaqa perdisqa kachkan llaqtanchikkunaman, tukuy nastinkunaman, lliwchaman ya atendiykullachunku, chayllata ñuqaqa mañakullani riki llaqtanchikpaq. Ah, paykunaqa yunkallatataqmi qhawachkanku. Brain, Brain, todo es Brain. Manam Brainllachu riki sasachakuypiq tarikuchkan. Ah, llaqtanchikkunapas sasachakuypimi tarikullachkan riki, aw. Kunan imaynay kachkan paqarinpacha noticia lluqsimunqa, anchatachatachusmi rayukunawan lipiakunawanraq kay Chuschi lawta chayarullan o kay Cangallo lawta chukanpas panrarakuchkaram, panrarakuchkaram. Chayna kachkan riki wawqichallay, panichallay. Bueno, apurawllam noticianchikta riki avanzasunchik, purikachkanraq riki achka willakuyraq, uraq yaqa 10 minutochallaña faltachkasqa ripukunanpaq. Chaynata riki kay parakunamanta rimarispa riki kay Senami ima niwachkanchiktaq, haykapitaq kay verano tukunqa, kay tawamiki kay estaciones del año nisqan riki, primavera, verano, otoño, invierno. A ver, chayta riki qichwapi nisunchik. Primavera, wayta, waytakuna waytarimunan punchaw, killa riki, hinaspa rupay punchaw riki, chay primavera. Primavera, waytakuna ninan, pantachkani. Verano, verano nisqa rupay punchaw riki, rupay punchawpi riki kawsaychakunapas riki allinta riki qunirispan wiñan riki aw. Chaynataq otoño, otoñoqa riki llapa llaqikuna, llapa kawsaykunapa chakinan punchaw ninanmi otoño. Wayra pukuykama tin chakirinña riki chay qupachakunapas aviapachakunña riki aw ripuchakunña. Chaymi chay otoño, invierno, inviernoñataqmi chirinan punchaw ninan riki aw. Atinqa kay verano riki wawqichallay panchallay ña ripuy ripuy chakichayuqña riki kakullachkan hinaspa otoñoña riki yaykuykamullanqa. Day nichkan ancha parakuna riki chaykamuchkan kay ñuqanchik lawkunaman Limataqa riki anki kay qayna punchawchu qayninpachu chay tumpata parakacharirqa pero igual rupay kakuchkan riki Limata rupay hasta 30 grados centígrados chayna kachkan kay Lima lawpi. Chaymi kay según Servicio Nacional de Meteorología y Hidrología del Perú, SENAMHI, willakamusqanman hina nichkan riki más o menos hasta 19 de marzo chay chay kamaraqsi kay verano compañawasunchik. 19 de marzo kay chawpi killa, marzo killa chay kamaraq riki aw, kunan kay semana, hamuq kunan hinataq 11 hamuq kunan hinataq 18. Anchayta riki más o menos aviakuchkanmanña wawqichallay panichallay kay verano nichkan riki. Hinaspataq chay veranowan kuskas ripuchakuyta munachkan, ripuy ripuy chakichayuqllaña kachkan kay fenómeno del niño nisqanpas. Tinqa kay otoño nisqanwanñataq yaykuykamunqa chay fenómeno de la niña nisqanñataq chirichañataq yaykuchaykamunqa, aunque kay punchawkunaqa chiri chiricham kachkarqa, ñaqa temprano chayqallam ukatallani chirichaykamun allinchatamá. Qamkunapas seguramente urqu lawkunapiqa sintiykullarqankichik, pero pasaq punchawkunapiqa qunichami kachkarqa riki aw. Parachamuptinpas quni qunicham kachkarqa riki, añaw asllaqa parapipas nuyunapaq hinam kachkarqa, pero kunankunaqa alalaw ninapaqñam kachkan parapas. Chayna kachkan kay fenómenos naturales, wawqichallay panichallay. Chaynata riki chaynallataq, a ver kay yunka lawpi carro wichikuykun wawqichallay panichallay, chaypi huk wañukullan, iskay kirisqa tarikullanku riki, huk camioneta riki qaqata ripuykullan. Qaqata ripuykullan, chay pasakurun riki kay Apurímac lawpi wawqichallay panichallay, más o menos qayna punchaw ima horata 21 horas más o menos kay kay horata más más chantaraq, más chantaraq. Kunan kachkanchik 9:23, pasakurqa riki más o menos 9:30. Chay horata kay carro wichiykullasqa kay anexo de Urpay del centro poblado de Tocache nisqan lawpi, chay pertenecen riki kay provincia, provincia nichkani, distrito, distrito Anco nisqanman, Anco Lamar, provincia Lamar. Chay zonapi kay camioneta riki qaqata ripukullan wawqichallay panchallay, chaypi riki wañukullan huk qhari masillay 51 watayuq, paysi riki kanman kasqa tayta Clemente Curi Pérez, ex director del equipo de fútbol Sport Real de Buena Gana del Braem, Braem chay equipo deportivo kachkan chay umalliqraqsi kasqa kay wiraqucha tayta Clemente Curi. Chaynataq paywan kuska riki illachallachkarqa tayta Edwin Espino Sulca, chaynataq riki Gregoria Ábalos Enríquez, más o menos 42 y 48 años chayna watayuq. Paykunaqa kirisqallas tarikurullanku, manas antes wañuy munallasqachu. Paykunata riki hospitalman apallanku riki chaypi doctorkuna yanapananpaq. Chisituta chaynaqa riki kay accidente pasakurullarqa. Más o menos willakuyman hina nichkan riki kay Pacobamba nisqanmanta rinman kasqa kay distrito Anchiway nisqanman, hinaspa riki pasallarqa kay llaqta, ima llaqta nichkanchik, Urpay riki, anexo Urpay, chayninta riki pasallanman karqa, y chaypi riki kay carro qaqata ripurullarqa. Chay kachkan investigación nisqanpi, según chay policiakunapa willakusqanman hina pachak chankaritas karu karu ukuta riki ripurullanman kakullasqa riki wawqichallay panichallay. Ima rimari kay programallanchikpi. Chaynata riki chaynallataq riki kay aeropuerto Jorge Chávez nisqanmanta riki rimarisunchik chay llakiy willakuykunata saqiykullaspanchik. Kay aeropuerto Jorge Chávez nisqansi riki kunan wata imaynapas haykaynapas tukunqaña chay musuq aeropuerto ruray. Chaysi riki ariykullachkanqaku kay musuq aeropuertota kay diciembre killapi, más o menos 18 de diciembre nisqan chay punchawtas ariykullanqaku kay musuq aeropuerto, chaypaqqa qispisqaña kanqa musuq terminal portuario, portuario nichkaniña, musuq terminal aeroportuario ancha sutinqa. Chayriki wawqichallay panichallay listuchallaña kanqa chaynintaña kay diciembre killapiqa kay Navidadpaqqa riki llapa viajaqkuna illanqaku a nivel nacional y internacional. Kimsa pista de aterrizaje kanqa nichkankumiki, kimsas kanqa chay pista de aterrizaje. Huk auxiliar iskayñataq riki pawanan, hukninpira hukninpira riki avionkunaq apurawllam tiyanqa iskaychapiqa riki iskay iskaymantan tiyachakunqaku riki pawarinqapas igual iskay iskaymantataq chullachalla kaptinmiki suyanakusparaq riki pawaq riki huknin pawanankamaraq suyaq o pawanankapapas iskaylla riki nisunchik iskay tupanakunaspaqa huknin pawanantaraq huknin suyarayaq y chaykamaqa tiyaqpas suyachkanña kunanqa manaña riki iskay iskaymanta huknin pawachkanqa huknin tiyachkanqa huknin tiyachkanqa huknin pawachkanqa apurawchallaman riki avionkuna riki hukninakuykuspan tiyachkanqa riki vuelos nacionales internacionales. Entonces chaypaq riki ña nichkan 77% de avance kunan kay marzo killapaq hinas nichkanku ya 18 de diciembre ña kachkanqaña riki ariykuy kay musuq aeroportuario wawqichallay panchallay. Chaymantaña sutinchachkani riki aeroportuario porque es aeropuerto pues. Chay riki aeropuerto Jorge Chávez musuqchaña musuqchaña chay punta aeropuerto chay punta aeropuerto hinallaraq funcionanqa pero ichaqa chay terminalnin chay hawanan ya chayqa riki chawpimanña trasladakuchkan riki chay ruraypi tarikullachkanku. Chaynata riki chaymanta rimarispa nichkan riki chay aeropuertopipas ruranqakus iskay machullay machu suma sumaq hotelkunata, hotel de lujo 5 estrellas wawqichallay panichallay chay aeropuertopi kanqa 5000 hectárea imayna 5 hectárea ukupi 5000 metros ukupi ninayta ay tikrampataña rimachkasqani mamallay mama. Entonces nichkarqani riki 5 hectárea ukupis kakunqa riki chay iskay machullay machu hoteles modernos 5 estrellas categoría A1 mamallay mama ñuqanchik wakcha wakchaqa chay hotelpiq puñupakullaswanchu. Chayqa riki kanqa especial riki qunqaytapas imapas pasallanqa illaqkuna qullqisapakuna qullqisapakuna chay hotelman riki en vez de kay Lima centro kamaraq San Isidro, Miraflores, Surco o Surquillo, Surco no, Surquillo, Surquillo miki ninqa Surco, Surquillo mayqinmanpas chaykunamara en vez de hamunankuta ya chay aeropuertollapiña puñupachakuykunqaku riki porque kachkan riki allin hotelkuna Limapi 5 estrellaskuna sin hacer promoción riqsichiswanmi ima hotelkuna kasqantapas pero mejor ama riki. Entonces wawqichallay panichallay kanqa riki hina aeropuerto ukupiña chay qullqisapa runakunapaq iskay machu machu hotel 5 estrellas. Chaysi riki valorizasqa kachkan chay hotelkuna ruraypaq hayka 50 millones de dólares. A ver, ñuqanchikpaq kachkanchu chayman haypachaykallanchikpaq qullqinchik kanchu wawqichallay panchay ni pupuchallanmanpas ni huk ventanallanmanpas haypaswanchu qullqichanchikwanqa. Anki pachak vacanchikña turunchikña kaptinpas iskay kimsa carroyuqña kaspanchikpas ni huknin punkullamanpas haypaswanchu wawqillay panllay porque hotel de lujo pues hotel 5 estrellas categoría A1 chay hotelqa riki apu apu llaqta ukullapim como Estados Unidos, Europa, Japón chayna llaqtakunallapim chay 5 estrellas A1 kunaqa wawqillaykuna pallaykuna Limapipis kaytaqa kachkanyá riki algunos hoteles yaqalla rimarullani sutinkunata riqsisqa chaykuna kachkanma. Entonces pero chaymantapas mas alli allinraq sakakunqa kay aeropuerto ukupi. dos modernos hoteles iskay machullay machu hotelkuna. Chayta ruwaykullachkanqa riki kay Grupo Hotelería Costa Azul chayna sutiyuq rikaw cadena peruana de hoteles paykunapaq kachkan hotelninkuna chaypi wakpi rikaw. Pero ichaqa especialta aeropuertopi riki ruwaykapunqaku riki chay turistanchikkunapaq. Mana chayllachu, mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna chay hotelta riki ña qallaykunqakuña rurayta hinaspan kichakuykunqa watapaq iskay watachallapi chay hotelta como es privado ratochalla ruwachaykunqa pirqachaykunqaku riki wawqillay panillay chay hotelkunata. Chay hotelpis kanqa hayka sapa hotelpi 249 habitaciones. 249 habitaciones chayna cuartokuna kanqa, modernos cuartos. Tenqa huk punchaw samachinqaku riki 249 turistakunata. Tenqa iskayninpiqa son casi ¿cuánto? 500, ¿ah? Casi 500 habitaciones, un poco más, más chanraq riki. Chayna wawqichallaykuna panchallaykuna chaymi riki chay presidente de Costa Azul Mario Mustafa nichkan riki. Ari kay hotelkunam kanqa riki kay Wyndham nisqan sutiyuq 5 estrellas. Chaymi kay 2025 paq kichaykusaqkuña chay kakullachkanqa riki 249 llapa cuartokuna. Puñuna cuartolla kanqa, pero mana chay cuartollachu kanqa chay hotelpiqa. Kanqa restaurante, kanqa bar. Mikuchaykuyta munanki, kachkanqa restaurante. Upyachaykuyta munanki, kachkanqa bar. Qhawarikuyta munanki, qhawarikuyta, divertikuyta, kanqa terrazas. Chaynataq qam pukllariyta munanki, imachapipas riki, dado, damas, juegos de mesa, chaynataq juegos huk pukllaykunapas kanmiki. Pukllariyta munanki, igual kachkanqataq centros recreativos. Mallay, mama ima hotelñay chayqa riki, machullay machu hotel especial hotel riki, chayna hotelmanqa yaykullaswanchu. Entonces chay hotelta riki wawqichallay panichallay ruraykullachkanqaku riki. Astawanqa kunan punchaw churaykullankuña punta rumita riki, primera piedra nisqanta punta rumita churaykullankuña kunan punchaw. Y kunanmanta qallaykuspaqa riki, paqarinmanta, claro, kunanmanta qallaykuspaqa ya watanmanqa ña riki ariykuchkanqakuña kay moderno hotel nisqanta wawqichallay panchallay. Chaynaqa chaynaqa ña tukupayninman chaykullanchik kay programanchikta ña FM pas avia ruwasqanchikña ripukullasqaña saqirullawasqanchikña. Chaynaqa riki ya ñuqapas ripuchakusaq pasachakusaqña. Paqarinkunaña riki más willakuykunata qhiperikuykuspa chaykamullachkasaq. Saludos para Raúl Alvarado Rojas, buen programa desde Huachipa, Lima, Perú. Chaykamullachkan riki wawqichallanchik panchallanchikkuna uyariykuchkankichik igual kay chaykamullachkan karu karu llaqtamanta kay programanchiktakama. Bien, con eso seqa aviachakullasaqña, riki aviachakullasaqña. Paqarinkama ripukullani. Buena programación niykamuwanchikchus. Gracias. Sintonizamos.